Damen de batana sumurung sian saluk naroha. Ima mangaramoti ati-ati do pikiramu nabe di bagasan Kristus Yesus. Amin. Salam sejahtera bagi kita semuanya. Bapak, Ibu, dan para sahabat, sebelum saya menyampaikan firman Tuhan, izinkan terlebih dahulu saya hendak menyampaikan kepada seluruh warga negara Republik Indonesia. Salam Dirgahayu Republik Indonesia ke-79, 17 Agustus 2024. Merdeka, merdeka, merdeka. Akamang dominang tatangion makhatan ini bata ima janita minggu tanggal 10 Agustus 2024. Tak surat di buku Poda Bidusia ayat sada rodi ayat onom Ujahama dihita saluna. Nunga di pajongjong hapis tarani jamuna. Jala dunga di dak tiangna batu si pitu-pituit. Dunga dipotongi pinahanna pamuean. Jala di papang anggurna. Dunga bubuk di padiri mejana. Dunga disuruh suruh-suruanna boru-boru manggoko jolma di atas butul-butul ni hutai. Manang isi natubuk Roma ibana kuson. Tuganuk na hurangan roha hatana somonon. Roma hamu. Pangakamuma sian rotiku. Jala inupamu sian anggur nahu papangi. Tadi ko kamuma akka nanyang roha asa mangulu hamu. Jala iut-iutamuma dalam hapat taso. Hurian nahi naholongan. Wenek do sada padohan ni sahalak misionaris. Ido ibana somono dan terpajongjong harajao ni bata di tonga-tonga ni halak naoto isi do na ido na halak naoto ima halak nasoolo nyajaran ima halak na manulak pengajaran na manulak poda na makagigio picak-picak halak nagijang roha na merasa na sitong ibana alani to isdo rohana to akka si paimon to akka poda jala parhata rimas di bana halak najuka manang saluk nai di dogma orang bebal di poda bidu 15. Jadi molo di dok misionarisi dan tarpajongjong harajau ini bata di tonga-tonga ni halak naoto dada holan marpardomuani tu soal parbinotoan manang ilmu pengetahuan alai gumodang doi pardomuanna ima tu pangalaho tu hapat tason ni roha kepada hikmat di dalam hidup. Asaido sejarah parbaritaon nauli nabi naen di misionarisi ido ibana sadalan do marbarita nauli tu pangajaran habis taran iko marpangalao doi tahobar tu hatan ini bata jala iko patas roha. Alani di pajongjong ibana do pusat pengajaran barita nauli. Lausido sejarahna ubahin. Saya adong do parsekolahan di jono ni akka gereja. Alai parsekolahan nain ima inganan parsamean hatan de bata dot panglona di golu sigano pare. Atong asaido nataida nang di buku Poda saplonom ayat saplonom di do. Adundo dumenggan mangomo hapistaran asa sere. Jalatagunando mangomo roh hapatason asa perak. Alanya kamang duinang sudido hita sabutulna marsita-sita asa mamora di arta. Sudido hita marsita-sita asa gok sere do perak di hita. Alai narikot situtu ima dan holan mangomo sera do perak. Ternyata do dumenggan do mangomo hapistaran dot hapat taso ni roha. Buasa. Molotaida sian sudut ekonomi dot sian sudut sosial politik. Da di do upasa do ijuk di para-para hotang di parlabian. Nabisuk napunahata naoto tupang gadisan. Lapatanna tungahama labana mudang artata saluna alai molo gabe siototoan ni jong mahita molo gabe nangita sendiri pe maoto dan taboto mamakke tu dia asadenggan saluk na akka arta dalam dihita
Boy do targadis manang boy do sudah akka arta sere na adong dihita molo somardongan hapistaran laho mangaramotisa alani matcairi kok do hapistaran dohot hapataso ni roha soni do na ubaga sabutulna ima molo tapake hapistaran do patas ni roha na nilehon ni batatu ita toto akamang lidang dang murah-murabi ita manggulaon hajahato dang murah-murabi ita manggulaon akkahaotoon gariada hapistaranido napaholang dirita sian akka ulaon na solomo ni rohani ni bata sian akka ulaon na sahajahato ay dito gihon hapatason ni roha na sian di batado hita asa tapaholang madirita sian ni jalan dilubaon do tuhita asa madau sian akka hazahaton nang akka gijang ni roha huria na hinaholongan asa iyo nang tayo na dito jay bitaw dido panggalangon ni hapistara adong dua hal parjolo ahado hapistarani dipatudos tu halak na pajongjong jauh na matcay jamon ibana mambantiang na siya batu si pitu-pitui tujuan na asahot jalatuhu molorope udan potir roha bahaba dot ay magudang alayang bujawi ho dojongjong lapatan na marbisuk di bana maretong jalapatas dorohana mengadopi ana masa mengadopi akatantangan naro mengadopi ngudwon mana sonji ape padaran tunggu dampe hamaolon ropar maraan don akaragan mistaonon alai dak murah-murah ibana mandele dak murah-murah ibana madabu jala dak murah-murah ibana di palidak linda ima kobaran na barjulu hapistaran na didok di turpu jami tahu paduahon hapistarani digobarhoni tusahalak napatupa panggalangon las roha dipotong ibana mahakapinahanna jala dipapang angka anggurna dibadiri mejana disima di parade ibana si panganon dot akka si inumon dungi disuruh ibana ma akka naposona laho manjakkon akka tamue laho mangaraho jolma laho mengundang jolma asaro asa parsido nasida rak marsi panganon rak minum na pinatupan ibana di parade do narekot manjakkot tamu jala dada olak pai mahot pahe gariada ibana do marsuru lani asa jauhamuma nasida jala tayi sudah kamang na amna unik alana nang pilit-pilit isi na digokon isi do na digokon na parjolo do totu ima halak na tubok roha alay na padua na menarik ima do halak na orang rohai pe ikon digokon do lebih jelas na halak na durju dot halak na jukka halak na dengan marpangalaho suang-suang nang halak na hurang dengan marpangalaho ram digokko do nasida asa moha bahasa dengan pilih-pilih ay halak na durju asai do anon mengajari halak na jukkati halak na dengan marpangalahui asai do non manogu dengan na halak na hurang dengan marpangalaho alani asa tuntakas do dihatahon nasida tonana sonon tadi kok kamu ma akka nan yang roha asa mangolu jalahitu tamu ma dalam hapat taso podasia ayat ono artida momen makan bersama narak nasida dan holang mangabuti alai dipaki doi laho mamudai dipaki doi laho manogu dunganna dipakai doi laho pauli-uli parange dot pangalaho asal disomma taida kamang ilang adong teori pembangunan iman ada perhatian orang yang tadinya yang masuk golongan orang-orang yang baik mereka mengajari orang-orang yang kurang baik supaya semuanya sama-sama baik rak donasida ditamui mengaroti do minum anggur dibagas Raja Boloni atau ondo gambaran saduna kamangloina isi do nakuna harwa boloni ima di batasan diri ibana na pajongjong bagas natuhu jala ibana na parade si pangaran do sinumon tentu dalam arti
dan hola si panganon do sinumon di pardagingon, tetapi juga lebih banyak si panganon do sinumon di partodion. Ise do na idok na halak na tubok roha, ima akahalak na takas mangulaon hatan di mata. Orang-orang yang setia di dalam iman, ima digokon. Jadi dok mesti ise do halak na orang roha di son, ima halak na sodung dope paubah rohana, tetapi sudah dalam proses. Diharapkan mereka mau berubah. Yang diharapkan na sida paubah roha. Ise doi au hamu hita sendiri do yak kamang do inang. Ai sai lala do pe hita mangguluk-guluk si panganon do sinumon di pardagi ono. Nahurang do pe hita mengalewat tiki lahoman dohoti gokon ni Tuhani. Asa roh hita mangaroti do minum anggur di harajaone. Asa adong do hamu baon ni rohatta marti hiti pangajarion ni habis tarani. Huria nahi naholongan. Di zaman dalam majuon molowida justru lamniang do rohani jolmai mangulahon narikok di partodion nabi. Saya do pe hita marputor-putor di parmuluon siganu parion hape taboto do nalahosal kudo saluk na portion daholan hapor siaonido na manugu hita tuhamuluan saling dilimnai atau ido na dipaing ni jay bitaon ima taguruhon jala ima taulahon tajalo ma habis taran do patas ni rohan asian debata jala ima tapake di nguluk tahun asa odo tada ni halak nama make habis taran do patas ni roha ima sailomo rohana maparateateon hatani debata jala mar pangalau ibana kobartu hatani debata jala odo sabutuna nani ajarhon ni misionaris sinakinani dang tarpajongjong harajao ni debata di tonga-tonga ni halak naoto alai tarpatupa hatani debatado mangalili haotoon alani ikot aparatiateo do hatani debata asa maruli tua hita maruli habis taran do maruli hapataso ni roha mariti hiti hapataso ni roha ido mangomo hita kamang lumina itu membuat kita mamora. Itu yang memampukan kita menghadapi kehidupan ini. Itu yang memampukan kita mengelola hidup kita menghadapi zaman na lam gudang akka tantangan wae. Nian di partikiatan wae odo tantangan naborat. Dunga be balik nama saum. Sopola be jolma makari koton, maparate-ateo na kan debata. Ai dia enggak doakan debata sekedar kepentingan keagamaan. Belum sampai kepada kepentingan kehidupan rohaninya. Holan simbol do parugam oni. Jala holan melengkapi identitas. Ala Kristenau bamar mingguau. Ala Kristenau tu partaniakan au. Hutangion hatani debata asa dan meilau di dazolma. Alai dia korsiai do hatani debata pos do rohana nama nayun hatan debata makor do hatan debata tu porungan luon na siganu pari ahado dampak ni hatan debata tu parkarejuanna. Apakah firman Tuhan itu bisa menjadi pedoman hidupnya? Ada gunanai di parmuluok udang sah begitu siak kamang minang. Oleh karena itu kita harus berbenah diri. Tantangan nyata doon. Jalabui makor na porsuhon tu siuton Kristus. Allah ini. Turpu jemiton. Marlaku tu akan akrosea, tu akan na ulo bawa rohana, tu akan na serek roha. Tu akan na ulo ditugu ibana, ulo na ibana manadikon pangalahon na buruki, ditugu tu pangalahon na ibaru, jala ulo ibana marpakirimon, jala marhaposa tu dibata, dang marlakuon tu halak naoto. Tidak berlaku ini kepada orang bebal, tu akan jogal roha, atong taimokma. Maruli tua do akan atong do pe korsea, do na marhaposa tu Jehovah. Lehono ni Tuhani do isaluna. Molo pe godang tantangan atadopin wae. Tetapi kita dimampukan oleh firman Tuhan. Napar pun saja kamang dominang.
di momen kita merayakan Dirgahayu Republik Indonesia yang kita cintai ini sudah 79 tahun. Kita juga terpanggil untuk ikut dalam pembangunan. Tetapi bukan hanya pembangunan fisik, utama juga pembangunan rohani kita masing-masing. Pembangunan iman. Kalau rohani kita sudah sehat, maka kita juga akan ikut bertanggung jawab dalam pembangunan bangsa kita. Salam Dirgahayu Republik Indonesia 79 Merdeka. Amin. Martayang kita. Mauliaten ma ali dibata di hatam nabadiai. Napai ngotok kami asa toktong hami payutihut hapat taso niroha nasiak kue. Jalaman patas niroha mahan tutu mendelani nguluan dumumima di tonga-tonga ni negara danyo. Mauliaten ma ala tongok kami merayakan Dirgahayu Republik Indonesia 79 tahun. Pasu-pasu dalam perdugoi mah amanami presiden, wakil presiden, menteri, sudah akka partogi di ganup daerah-daerah. Asa toktong hadamion mah mian di tengah-tengah di bangsa namion. Mengasal Kristus Yesus. Amin.